awak kan, ya. Iyolah. Rasio manyambuang angok ko, basalisiah angok ko di ma sabananyo, Cik? Disimpan di siko. Oh, memang disimpan di Iyo. Ini memang iyo harus ditahan di muncuang ya, Cik? Tahan di muncuang. Itu aponyo? Iyolah. Jadi, di rumah beliau juga cukup banyak penghargaan. Ini adalah dari anak didik beliau yang ikut berbagai festival. Jadi penghargaan-penghargaan dari festival-festival yang diikuti oleh anak murid beliau atau anak sasian beliau. Nah, ado sertifikat dari apo tu? Dari bahaso Siang. Di ko Minang. Itu gua dasar nomor ya. Satiok gua anak andang bara urang, Pak Cik? 11. 11. Ya. Babeda-beda ado ko namo gua-gua satioknyo, namo anak rabana ka satioknyo ka? Banyak gua. Ado nan kereta mandaki. Ya. Ado nan gua tu momongan. Ya. Itu pokoknyo di bawah tu beda-beda tu. Ya. Jadi kalau mangawan itu memang batigo sakurang-kurang baru suoknyo. Iyolah. Ado nan gua tigo-tigo, ado nan gua kereta mandaki, ado nan Singgalang Maimbau. Ya. Namo gua tu. Iyolah. Ado nan Arak Rapulai. Oke, apo yo, Pak Cik? Ni kok dak tarang kah? Jadi itu namo gua. Ado yang namonyo Jadi itulah aponyo. Jadi kalau indang, itu, sudah itu, namo ko, lagu dasarnyo, lagu pasambahan. Itu nan lagu dasar. Cubo bawa step je. Sambah simpua salam lah diangkek kapado niniak, o dengan mamak, kapado niniak lah dengan mamak. Sambah rato lah kasamonyo, dan ibu adiak jo kakak, bapak ibu adiak lah jo kakak. Itu lagu dasar. Jadi kalau urang kini kan, namo tu lah nyo barubah-rubah yo kreasi kan. Tu nan ciek lai tari tangannyo, apo tu. Jadi, namo tu. Kalau radeknyo, ado nan jo papatah. Papatah tu kalau urang mambuek radek nan pandai sampai ka ujuang papatah se. Kato badalia bakayasan, kato papatah anak Minang, gak ingek-ingek nan mamanjek, urang di bawah ko tagamang. Urang di bawah ko tagamang, urang maliek kalenggaman, kok ado muluik nan tadorong, jaleh jo ameh batantangan. Jaleh jo ameh batantangan, jokok di alam tanah Minang. Jokoknyo kaki nan tataruang, lah jaleh inai nan ditunang. Jaleh inai nan ditunang, dak lah buliah diabaikan. Ha, jokoknyo tangan nan mancancang, bahu mamikua kasudahan. Ah, tu papatah. Malabihi ancak-ancak, mangurangi sio-sio, talampau cadiak ko takadiak, talampau bodoh taniayo. Talampau bodoh taniayo, elok diambiak sadang elok, manangah bak tulang pungguang, dipandang rupo nyo elok. Dipandang rupo nyo elok, bunyi didanga nak baraso. Sapakek tuah manusia, dek selang tumbuah cilako. Dek selang tumbuah cilako, di batu tumbuah karakok. Siriah naiak junjuang, patah alamaik nasib dak ka elok. Pacik kan lah cukuik banyak manyusun Randek Indang. Lai ado catatan-catatan yang masih ado di Pacik ni? Dak di tapek siapo doh, di tapek Bayan lah diketik tu. Oh, lah ketik. Alah. Ado ketik, ya? Ado. Banyak. Ha. Ya, ha, apa? Ko penghargaan-penghargaan, Tahun 2020-an. Ha. Ko sertifikat ni. Ko nan patamo kan? Iya. Ha. Jadi, dak jaleh ni. Sudah, sorot-sorot dak lagi lah. Jadi, Certificate of Cooperation is Production Samsuri Rajo Bilang. Jadi, sebuah penghargaan dari Dean of the Faculty of Economic, Eva Yonendi, PhD, CSA. Jadi, sebuah penghargaan yang di atasnya juga ada logo Unand. Jadi, beliau cukup, inilah yang perlu kita angkat kembali, bagaimana tokoh-tokoh yang sebenarnya di daerah kita cukup banyak, namun tidak tersentuh selama ini. Ya, silakan. Silakan, ado sertifikat dulu. Iya, sertifikat ado. Nah, cubo telepon cik, ko cik, cik, cik.